Kalau saya mie soto, mie telur, mie susu, keting saya masak. Pokoknya sebelum malam sebelum lampau. Oke. Ah, kayak cerdas. Aja betah. Ya, lu. Apa coba main? Kalau nggak sakit taruh. Coba kita putih. Nabi dah sampai asin baru. Tapi tadi punya tiap bulan udah datang tak kaki. Ini. Ini mana? Aduh, ada yang bayang lah. Enggak. Saya kok. Ini ada apa? Sakit biasa. Oh, sakit biasa. Biasa saja. Oh iya. Salam guru asal dari jajan ini malah tangannya kok mesin ada. Makanya gue udah nikah ngoreng-ngoreng. Alam sekitar dunia ini bagaikan rumah sakit jiwa. Kayak itu mah bedanya kata lagi itu rasa konsumsi. Bikin pada pengetahu dengan rantau. Mulai sih mau sembuh Utang gue ada. mungkin harus sama kabar ya Allah segala ilah Gue. duh jalan tol meter iki dibi no yang provoke sudah ya Allah syaratnya ini kan kalian tok nopal pelan